I raro i ngā tini manaakitanga a tā tātou Ariki Matua Tama Wairua Tapu me ngā Anahera Pono, ko te māngai hei tautoko mai āianei, āke nei, āe. Ā, tēnā rawa atu tātou katoa, ā, e te hunga mātaki, ā, video 78? 8. 8. 78. Aye, 78 Aye, hoa mā. I hope I wrote that in the comment section. So, 2 days away from number 80, e hoa mā. Aye. Hei te pō nei, ka whakahokia i ngā kōrero ki tā tātou Pāpā Tahu Pōtiki Wiremu Rātana, ā, āe, kia rongo ai i te ia o ana whakamārama. Aye, ka pai. So, kupu a te māngai mō tēnei rā. Anei. And this comes from a kupu that he shared in January 1928. So, the whole nako of this kōrero is around rangimārie and kotahitanga. So, anei whanau, me whakamatau koa e tātou te hāpai i te rangimārie i roto i tēnei rā, i roto anō hoki i tēnei tau. Kia kite ai tātou i ngā hua e tūmanakohia nei, kia kotahi te karanga matua tama wairua tapu me ngā anahera pono. Ki te whakaritea e koutou ēnei tohutohu, e hoatu nei i roto i tēnei rā, ka pono anō taku whakaaturanga ki a koutou, ko a koutou e īnoi ai, ka kite anō koutou i te puawaitanga me ngā hua anō hoki ka ringihia iho e te wāhi ngaro ki mua i a koutou aroaro. Nō reira whānau, so the knuckle of this is talking about, aye, there is power in unity. So when we are in one voice, of one thought, of one mind, of one heart, that in which we pray for together can be achieved. And so one of the key things about kotahitanga, this kupu tells us that rangimārie is one of those key things. So what's rangimārie? In order to have rangimārie, you have to have aroha. So when we look at the paipera, the aroha that the paipera is talking about is patience and kindness. Me ra mea. The thing about patience and kindness is actually sometimes having an understanding that we are all different. And in that whakamārama, it's about us being able to accept that difference. Although we might be different, the person that we serve is the same. And the vision that we are working for is the same. And so, ahakoa ngā rerekētanga o te tangata, ko tai ana ki te matua. And so that's basically what this kupu is saying. So there is strength in unity, and through unity of inoi, of one thought, of one mind, of one heart, prayers will be answered, things will happen in a powerful way. So there's strength in unity. How do we get to unity? Through rangimārie. How do we get to rangimārie? Is having a strong and real understanding about this whole concept of aroha. And so we hear this word aroha a lot, but in order to get an appreciation of what Iho is trying to teach us about aroha, we have to actually go back to the paipera. And so in that whānau, ai, kei reira, te nako o tēnei kōrero, mai tō tātou māngai. Nō reira. Tēnā rawa atu koutou katoa mō te tūhono mai. Hei kupu akiaki, kia kaha tātou katoa ki te whiria i te tangata, i te taura tangata. I raro i ngā tūāhuatanga o te rangimārie o te aroha e te iwi, nā reira kia kaha tonu tātou, kia tau ngā tini manaakitanga a tā tātou Ariki ki runga ki a tātou katoa, kia pai tā koutou whakatā, i runga hoki i te ingoa kaha a te Matua, Tama, Wairua Tapu me ngā anahera pono, mau anō e te māngai hei tautoko mai, āianei ā, kēnei āe. Āe. Pōmarie whānau. Pōmarie.